Apa kabar Sobat Tribur Channel? Mudah-mudahan Sobat selalu dalam keadaan sehat tanpa kurang suatu apapun. Oh ya Sobat, mungkin Sobat pernah belajar sejarah tentang zaman manusia purba dahulu ya. Mungkin di SMP ataupun di SMA. Untuk mengingat kembali pelajaran prasejarah tersebut, yuk kita ke Homo Sapiens Park di Watu Nganten. Lokasi di Ngentak, Sawangan, KM 8, Kabupaten Magelang. Di Homo Sapiens Park, Sobat bisa melihat manusia-manusia purba, binatang-binatang purba, tempat bermain anak-anak, maupun grojogan Watu Nganten. Tersedia juga camping ground dan terapi ikan. Di lokasi ini, Sobat kalau beruntung juga bisa mendapatkan pemandangan sunrise di pagi hari. Kalau Sobat pengen menginap juga telah tersedia sebanyak 7 buah tempat glamping. Oke Sobat, tanpa basa-basi, silahkan nikmati tayangan berikut ini. Tapi jangan lupa Sobat like, comment, dan subscribe ya.
Halo sobat, akhirnya Merapi nongol juga. Setelah kita idik-idik, keluarlah. Iya.